Tuni-a kong gen nop thu in ah Jesu Topa ka Pasian Kha Siangtho hopihnate ahi hi. Tua hong hopihna ah bang hong gen a, bang hong hilh a, bang hong hopih, bang hong theisak hiam cih leh Jesu Kha Siangtho in ah Lungdamna Johan a lian 1 a neu 16, 17na nen le uh cin tua thu tawh hong hopih hi. Jesu min tawh thupha hong kipiak tak ciangin ah tua Jesu min tawh hong kipiak thuphate pen ei mihing lam panin ah a kip nading ci-in ah na khat peuhpeuh piakna le sum piaknate tawh kipsak hi hang. Ahi hang kei tungah Jesu Kha Siangtho in ah hong hopihna le hong genna ah bang dan hong hopih a hong gen hiam cih leh, keima kong piak thuphate pen keima sisan le keima hehpihna in kipsak khin zo hi ci. Noma sum le pai kipiakna le na khat peuhpeuh kipiakna tawh a kip hi lo hi ci-in ah hong gen hi. A Lai Siangtho sim ding hi hang. In ah Lungdamna Johan a lian 1 a neu 16, 17na nen le uh cin tua sungah gen hi. Bangci gen hiam cih leh tua tengah ama kicinna pan i ngah hehpihna in khat ban, khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Ama kicinna pan ci ei ve, i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi ci. Tua ciang Jesu hehpihna in bang piangsak, na mawhna khempeuh beisak singlamteh tung. Na mawhna bei tua na up tak ciangin ah tua hangin ah bang ngah, thupha ngah na hi ve. Tua leh Jesu min tawh thupha hong kipiak tak ciangin ah i sum le paite i piakna le na khat peuhpeuh i piakna in kipsak maw, Jesu sisan vangliatna le Jesu hehpihna in kipsak zaw i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah Jesu hehpihna le Jesu sisan in ah Jesu min tawh hong kipia thupha khempeuh pen a kipsak khin zo hi ta ahih tak ciang ei lam pan upna tawh i lak ding kisam hi. Tua ahih manin ah Jesu min tawh thupha hong kipiak tak ciang Jesu hehpihna le Jesu sisan hangin ah hih pen a kip khin hi ci-a um a i lak ding, i muan ngeu ding kisam hi. Tua hi napi in ah ei mihingte in ah Jesu min tawh thupha hong kipiak tak ciangin ah Jesu sisan hangah a kip khinsa Jesu min tawh hong kipia thupha pen kimuang lo hiam, kitel lo hiam, kithei nai lo hiam, kician lo hiam, khat teitei hi ding hi. Tua hi kei leh thei gige hiam, khat teitei hi ding hi. Tua hi napi in ah Jesu min tawh hong kipia thuphate pen a kip khinsa hi napi in Jesu sisan le Jesu hehpihna tawh. Tua a kip khinsa Jesu min tawh hong kipia thuphate pen ei mihing lam panin ah sum le pai piakna ahi zong, na khat peuhpeuh piakna tawh ahi zong, tuate pen kipsak sawnsawn lai hi hang. A kip khinsa pen kipsak ding kisam nawn lo hi. Sum le pai le na khat peuhpeuh tawh Jesu min tawh hong kipiate thuphate kip ding hi leh Jesu leitungah hong pai ding kisam lo hi. Hong pai ding kisam lo hi. Jesu hehpihna le Jesu sisan vangliatna tawh Jesu min tawh hong kipia thupha khempeuh kip khin ta hi. Tua kip khinte pen kipsak kikkik nang kisam nawn lo. Kip khin ahih manin muanhuai hi. Na sum le na khat peuhpeuh na piakna le Jesu i kammal koi thupi sa zaw na hiam? Jesu in kip a cih pen a kip hi pah lel in ah Jesu cih bangmah up ding kisam hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna le Kha Siangtho makaihna tawh kalsuante in ah Pasian kammal limtak i et ding kisam hi. Lai Siangtho pen na en lecin Pasian pianzia le Pasian hihna pen kimu thei ei ve. Koi a kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho kammal khempeuh na en lecin Pasian i pen koi dan a nungta Pasian, koi dan a ut Pasian, amah a pianzia koi dan cih na en lecin Lai Siangtho ah om ei ve. Tua ahih leh Pasian Kha Siangtho a neite in zong pen Pasian pianzia pen hong nei ding ahi ve. Tua leh hih Pasian pianzia hong nei leh pen a kimu thei Pasian pianzia hong lak, Pasian kammal pen hong deih ding ahi ve. Tua leh ama sungah Pasian pianzia om deih tak ciang a kimu thei Pasian kammal in Pasian pianzia lak ahih tak ciang Pasian pianzia tawh i sunga om Pasian pianzia le a kimu thei Pasian pianzia a lak Pasian kammal pen hong kituak hamtang ding ahi ve. Kituak lo cih bang om lo ahi ve. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i sawlnate pen Pasian kammal tawh a tonkhawm diamdiam ahih lam pen i phawk ding kisam hi. Kha Siangtho zahzah kimakaihsak in kik inla zui in a cih bangbang, tua mah bangin ah Pasian kammal limtakin ah sim inla zahzah len in. Eima deihna teng bek lak ding hi lo, Pasian kammal khempeuh la ding, tua kisam hi. Tua ahih manin ah Jesu min tawh thupha hong kipiak tak ciangin ah Jesu hehpihna le Jesu san tawh a kip khin hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh piakna le sum le pai piakna tawh a kip ding hi lo hi. Jesu hehpihna le Jesu san in kip khin ci hi. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 16, 17na nen leu cin, a neu 17na bang gen hiam cih leh, bang hang hiam i cih leh thukhamna Mosi khut tungah kipia hi. Ahi hangin hehpihna le thuman thutakin Jesu Khrist khut tungah a hong piang hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah thukham cih pen i zuih zawh ah le hong kipia hi in ah, hehpihna cih pen i hih zawh loh pen hih zawhna hong kipia, i ngah zawh loh ding ngah zawhna hong kipia, ei tawh kituak lo thupha i ngah lohpi ding pen hong kipia hi ve. Tua pen Jesu hehpihna hi ve. Tua ciang hehpihna hang tawh Jesu min tawh thupha hong kipiate pen a kip khin hi in ah, Jesu sisan le Jesu hehpihna hang tawh. Tua ahih manin ah sum le pai piakna le na kha peuhpeuh piakna tawh a kip hi lo in ah, Jesu hehpihna tawh kip khin hi. Jesu min tawh thupha hong kipiate pen tua pen um in Lai Siangtho in gen hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian gam a dingin ah maipan nupa le tua pen a tuam a na kha peuhpeuh piakna le sum le pai piakna tua i zat ding hi bek hi. Ahi zong Jesu min tawh thupha hong kipiak nak leh Jesu sisan le Jesu hehpihna in kipsak khin ta hi. Tua kipsak khin Jesu thupha pen Jesu hehpihna le Jesu vangliatna mah hi in a kipsak khin hi. Tua ahih manin ah tua pen a kipsak kikkik nang le a kip kikkik nang ci-in ah sum le pai a zukna khat peuhpeuh piaknate zang nawn kei in, a kipsa pen kip khin hi. Nangmah i kipsak ding kisam nawn lo hi. Ei mihingte i kipsak le Pasian kipsak kibang lo hi. Telsiam ding sangsiam mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Amen.